Ita joga tiha. Ha'u mehi mós, haluha tiha ona. Ai, mehi mós bele haluha ne'e. Ne'ebé haree bá hanoin didi'ak tiha konta mai e. Horikalan Papi mehi hanesan ne'e. Papi ho Mami la'o hela, derrepente Mami sidi fali nehek, depois Mami monu tun, halo tarutu, Niki hakfodak, Niki sarkel Mami, depois Papi halai soe hela Mami. Ai, ó-nia mehi ne'e ha'u ladún fiar ida. Mehi saida mak, ha'u mak aat loos ne'e. Hae, ohin Mami ezije konta mehi ne'e mak Papi konta ne'e to? Ai, ha'u hatene Papi inventa de'it sá. Hei, sá Papi inventa de'it, ne'ebé haree bá Mami para tiha buat ida joga estraga osan ne'e. Ei, dolar ida de'it mós Papi dehan estraga osan ne'e. Sentavus 5 de'it mós osan ona, sá tan dolar ida. Dolar ida ne'e nusá la hola tiha pakote Telemor de'it. Pakote saida mak ne'e? Pakote Dizzy. Pakote Dizzy ne'e hanusá mak ne'e? Pakote Dizzy ne'e ho de'it folin dolar ida. Kuandu ita ativa, ita sei hetan dolar 20. I depois, ita uza pakote Dizzy ne'e, durasaun ba loron hitu, hahú husi oras ne'ebé ita rejista pakote ne'e, ne'ebé pakote ida-ne'e uza ba loron hitu, no uza ba média sosiál hotu-hotu, hanesan Facebook ka, YouTube ka, Instagram, Twitter, Google fali mós, uza hamutuk de'it. Mas ne'e ita ativa hanusá? Iha maneira oioin atu ativa pakote ne'e, Mami. Maneira ida maka ita bele ativa pakote ne'e liuhusi aplikasaun Mosan. Ou se lae ita bele hanehan *111*3#, ita bele ativa liuhusi sistema Mosan. Bele mós ita ativa pakote ne'e liuhusi aplikasaun Kakoak. Ita mós bele ativa direta pakote Dizzy ne'e liuhusi SMS hakerek Dizzy haruka ba númeru 127. Oh,